wɔnaa nɛɛ. Ni tsɛmɛi fɛɛ fɛɛ ready. Kusum yaa nɔ jogbaŋŋ. Enɛ ji the biggest one. Ni kɛji eshɛ ni wɔkɛshɛ kwraa. Kɛji eshɛ ni wɔkɛshɛ kwraa, ejaakɛ eji kusum. Kusum ko, tɔmɔ ni ole. Kusum ko, the greatest one. So, you can share the page. Let's share it. Share it. Kɛji oba, Auntie Ewi lɛ, obaakɛɛ akɛ amɛmaŋtsɛ nɛɛ Nii Oba Asaa. Ni Naa Koryei Osanyanyo yɛ shia. Honorable Nii Ade yɛ. Otsiamɛ, otsiamɛ, Nii Otsiamɛ. Osanyanyo, Osanyanyo. Auntie Ewi, kɛji efa pɛ, nɔ fɛɛ nɔ efa, kɛ efa pɛ, nɔ fɛɛ nɔ efa. Amɛje kpo kɛ nɔ fɛɛ nɔ. Tɔmɔ kɔ wɛ. Ŋmɛnɛ sɛi faa yaa gbi. Ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ Kpone kɛshwɛ kwraa, ejaakɛ eji gbi ni akɛjieɔ musui kɛ nibii kɛjɛɔ maŋ mli. President nɛ, president nɛ, nɔ fɛɛ nɔ yaa nɔ jogbaŋŋ. Otɔmɔ nɔ ole, ni wɔje shishi lɛ, wɔje shishi. Atee leebi, momo, gbɛkɛ, akɛ lɛ yaa, akɛ lɛ ama shi. Eyɛ fɛo, eyɛ fɛo, eyɛ fɛo. Kpone Hɔmɔwɔ 2023. We cannot compare to any other tribes in Ghana. Kpone Hɔmɔwɔ. Ŋmɛnɛ sɛi faa, ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ji gbi jogbaŋŋ ni wɔtaoɔ. Ni enɛ jeee be fɛɛ be wɔnaa, no hewɔ afi nɛɛ ni wɔna lɛ akɛ bɛ jɔɔmɔ kɛha maŋbii fɛɛ, ni maŋbii fɛɛ yɛ miishɛɛ jogbaŋŋ, maŋbii fɛɛ yɛ miishɛɛ jogbaŋŋ kɛji okwɛ gbɛ he. Enɛ ji the biggest celebration ni wɔyɔɔ, aloo makɛɛ akɛ shi the biggest festival ni wɔyɔɔ ni kɛji wɔ celebrate ni ajɔ shɔŋŋ kɛba, ba ni abakwɛ, jɔɔ shi kɛ Alata fɛɛ feɔ ekome ni akɛtsu. Ni wɔyɔɔ Kpone, wɔ Hɔmɔwɔ nɔ nɛ. Ni eyɛ fɛo jogbaŋŋ diɛŋtsɛ, eyɛ fɛo jogbaŋŋ diɛŋtsɛ, eyɛ fɛo jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Nii Tetteh Otu the second, Kpone fɛɛ maŋtsɛ kome, lɛ ji mɔ ni ba amrɔ nɛɛ nɔ. Ni eyatsu sɛi ni ŋmɛnɛ wɔ Kpone Hɔmɔwɔ sɛi faa yaa ni eji gbi ni gbi lɛ wɔkɛshwɛ kwraa, ejaakɛ wɔtsɛmɛi jieɔ kpo jogbaŋŋ, kɔmi amli nibii hu jieɔ kpo jogbaŋŋ, nakai tsuɔ maŋ fɛɛ nii. Wɔkɛ sɛi nɛkɛ gbi nɛɛ wɔkɛshwɛ kwraa. Nii Tetteh Otu the second, Kpone fɛɛ maŋtsɛ kome, lɛ ji mɔ ni yɛ kɛ efatalɔ, ekɛ efatalɔ, ekɛ efatalɔ. Akɛ kusum ko, akɛ ko, ejeee wɔ pɛ wɔyɔɔ, jeee wɔyɛ mɛi ni tsuɔ sɛi he nii pɔtɛɛ. Nɛkɛ ji oba Kpone sɛi faa yaa gbi lɛ, Ofosu lɛ, amɛmaŋkralo ni amɛyɔɔ, ni ji Nii Ofosu Obiri the fifth, lɛ ji mɔ ni tsuɔ wɔ Kpone sɛi he nii, sɛi nɔ efa kɛya. Wɔ ŋmɛnɛ eji buulu kɛha Kpone fɛɛ. Tamɔ bɔ ni wɔyɔɔ Ofosu We lɛ, yɛ Kpone kusum naa, amɛji mɛi ni tsuɔ sɛi he nii. wɔ meaning lɛ, ni wɔshwe ji akɛ, kɛjɛ nɛkɛ be mli kɛya, be kɛ be fɛɛ, nɔ ni mɔ naa ni anyɛ aye lɛ, esa akɛ akwɛ, koni asaa nakai maji nibii amli. Now, yɛ Kpone kusum nɔ naa, kɛji oba ogbo nishwamɔ, ogbo nishwamɔ, 400. 400. Alata. Alata. Ayakpa sɛɛ. Ayakpa. Wɔ kɛkɛ tulu eje fɛo, eje fɛo. Ɔnɔ. Eyɛ fɛo. Eyɛ fɛo. Wɔkpa kɛ wɔ asafoiatsɛmɛi, majiatsɛmɛi, maŋtsɛmɛi. Onu mi shishi. Wɔkpa kɛ nɔ fɛɛ nɔ. Kɛ mɔ ni mɔ ko ana, mɔ ni mɔ ko ana, kɛ ayi mli nɛɛ, ni tsɔɔ akɛ maŋtsɛ, enyɛ ni tɛtɔ, the second. Mli sɔŋŋ ni ayiɔ nɛɛ. Kɛ ona etsuru nɛɛ, ewiemɔ pii yɛ. Kɛ oba Kpone lɛ, wɔyɛ Jɔɔshi kɛ Alata. Jɔɔshi bii lɛ ji maŋtsɛ maŋbii. Now, odehe ni batoto maŋ, wɔji Alata, ni wɔbato maŋ kɛha amɛ. Wɔ kɛji Jɔɔshi bii miifee amɛkusum lɛ, wɔ Alata wɔgbɛnaa pɛ ni wɔyɔɔ ji akɛ wɔbaakwɛ amɛyisɛɛ ni amɛnyɛ amɛfee amɛkusum ni amɛgbe naa. Tamɔ bɔ ni ole lɛ, akɛ Jɔɔshi bii ni bɛ tsu ko lɛ mli, ni amɛŋɔ fɔmi amɛnibii ni amɛkɛba. Alatamɛi jieɔ amɛgbɛ ogbaa. Wɔjieɔ amɛgbɛ kɛ wɔ maŋtsɛmɛi. Wɔjieɔ amɛgbɛ kɛ wɔ shififoi. Wɔjieɔ amɛgbɛ kɛ wɔ asafoiatsɛmɛi. Wɔjieɔ amɛgbɛ kɛ wɔ nɔ fɛɛ nɔ. Kɛji wɔshɛ Kpone lɛ nakai wɔkpale. Wɔbaamɛ yɛ maŋ mli. Kɛji aba, wɔbaakpa amɛ fɛɛ amɛgbɛ kɛbaaba. No ji nɔ ni kɛ eshɛ afi lɛ ni Alata feɔ. Alata bɛ ekusum ko ni efeɔ fe wuoyaa. Pɛ ji wɔ wɔnɔ. No hewɔ kɛji ashɛ afi lɛ nɛkɛ ni ayi lɛ, wɔ hu wɔyɛ nɔ ni tuuntu ni wɔ hu wɔfeɔ kɛwoɔ mli akɛ wɔbaakwɛ amɛyisɛɛ kɛji daa ha, wɔbaaha daa. Nɔ ni afeɔ, wɔbaafee. Alata wɔyei fɛɛ jieɔ kpo. Alata asafoiatsɛmɛi fɛɛ jieɔ kpo. Alata shififoi fɛɛ jieɔ kpo. Ni amɛkwɛɔ Jɔɔshi bii ayisɛɛ. Ni wɔkɛ Jɔɔshi fɛɛ mli lɛ mligbalamɔ bɛ, ejaakɛ afi ji nɔ ni wɔmiiye. Onu mi shishi. Mligbalamɔ bɛ, ejaakɛ wɔmiiye maŋ diɛŋtsɛ afi. Ni ŋmɛnɛ gbi lɛ mɔ fɛɛ mɔ shia jieɔ kpo jogbaŋŋ. Ejaakɛ eshɛ afi, nibii pii efee yɛ wɔ Kpone maŋ nɛɛ mli. Dromɔ naa, enɛɛmɛi ni etsɔɔ nibii pii. Ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ, Apia We bii yɛ jɛmɛ. Ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ, Kojo We bii yɛ mli, Ofosu We bii yɛ mli, Ante We bii yɛ mli. Mɔ fɛɛ mɔ yɛ gbɛnaa ni otumɔ ojogbaŋŋ kɛ oba Alata lɛ hu lɛ. Lɛ hu Nuu Tɛtɛ We yɛ jɛmɛ. Ajemaŋ We, Nii Dum We. Lɛ hu amɛ ni amɛfeɔ kɛwa afi lɛ ni Kpone. Ebaana gbɛ kɛji okɛɛ Oshie Bo lɛ, wɔbaana wɔkɛɛ akɛ Alata, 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 Oshie Bo, nobody, nobody. Nakai ji bɔ ni makɛɛ lɛ. Nakai ji bɔ ni makɛɛ lɛ. No hewɔ enɛɛmɛi fɛɛ wɔfeɔ nɔ kɛtsiɔ. Amɛ ni ole, Alafɔmɛi, wɔbɛtɛ ŋa mli, wɔkɛ amɛ bɛtɛ mli. Shi wɔkɔ amɛsɛɛ, wɔtsi amɛsɛɛ, wɔwa amɛ. Nɔ ni sa ni wɔkɛwa amɛ, wɔkɛwa amɛ. Kɛ wɔwa amɛ, wɔkpale wɔsɛɛ wɔba, wɔbamɔ. Akɛ amɛkɛ jɛmɛ shi amɛbaaba, wɔbakpa amɛ gbɛ. Wɔnɔ lɛ naa nɛɛ, wɔba wɔŋkpa amɛ gbɛ. Wɔba wɔŋkpa amɛ gbɛ. Wɔshi nɔ. Wɔjieɔ kpo, wɔshi bii jieɔ kpo, Alata bii jieɔ kpo. Wɔha ni wɔ afi lɛ, efi wɔ fɛo jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Wɔ afi lɛ efi wɔ fɛo jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Wɔ afi lɛ efi wɔ fɛo jogbaŋŋ. Ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, Nando eki wɔsɛɛ ko. Yoo, mɔ diɛŋtsɛ eshi ha. Ona nɔ, nibii miiba, nibii miiba, nibii miiya nɔ jogbaŋŋ. Wɔmiitsu nibii ayi ni yɔɔ jogbaŋŋ. Etsɛŋ sɔ, obaafee nɔ, obaafee nɔ. Ya. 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 Eya nɔ nɔ, agbeko naa kwraa. Naa wa gbɛkɛ, naa wa gbɛkɛ. Naa wa gbɛkɛ, ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, Auntie Ewe bii lɛ, ni yɔɔ wɔhiɛ nɛɛ. Ni Auntie Ewe bii lɛ, kɛji agba history about Auntie Ewe lɛ, pii ji nɔ ni anyɛɔ akɛɔ. Wɔsɛɛ, ni wɔbaana, ni wɔbaata nɔ, makɛɛ akɛ shi, nɛɛ ata nɔ nɛɛ. Mɛi ni buɔ he jogbaŋŋ, amɛji tititsɛmɛi. Gɔnti lɛ diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ, kɛ amɛbɛ mli lɛ, ehiii, ja amɛyɛ mli dani ehiii. Wɔbaagba he sane pii, ejaakɛ nibii pii yɛ ni wɔbaawie kɛkɔ Auntie Ewe. Ni amɛ, akɛni Auntie Ewe efee tayalɔ hewɔ, amɛwula, amɛflɔ, amɛyɛ fɛo, nɔ fɛɛ nɔ yɛ Auntie Ewe. Wɔbaagba he sane. Wɔkɛtsi afi lɛ nɔ jɛ. Osɔfo ji mɔ ko ni edamɔ shi yɛ Kpone kusum feemɔ mli jogbaŋŋ. Wɔbaanyɛ wɔkɛɛ akɛ nɔ ni shiɔ kɛ nɔ ni yaa kɛbaa nɛɛ fɛɛ, nuu nɛɛ, amɔ jɛlɛ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Akɛni ejɛ maŋtsɛ maŋtsɛ. Enɔ fɛɛ nɔ. Wɔhe tse kɛ wɔkusum nibii fɛɛ. Kusum lɛ tse. Ni wɔkɛba jɔɔmɔ kɛjɛ kɔmi amli kɛha maŋ, koni wɔjɔɔ lɛ. Wɔmiiba maŋ mli. Yoo, no ji nɔ ni wɔhiɛ nɛɛ. Mɛni ji yɛ? Akpata fɛɛ jɛ Nigeria kɛ. Ni nyɛye lumɔ, ni nyɛwo tokuta kɛ fɛɛ fɛɛ nɛɛ. Kɛ nyɛkwɛ eja. Ni nyɛkɛ nyɛye lumɔ, ni nyɛwo tokuta. Nyɛwo tokuta, nyɛba fɛɛ kusum. Wɛ, no, oyɛ fɛɛ fɛɛ. Akɔ, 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 fɛɛ kusum. Eyɛ fɛo, eyɛ fɛo, eyɛ fɛo. Kɛ oyɛ gbɔko lɛ, kpaako kɛlɛ baaje kpo. Wɔ ejeee nɔ ko ni wɔfeɔ lɛ kɛkɛ. Wɔhiɛ yɛ ahu naa, abaatɔ gbɛkɛ. Ni kɛ wɔyɔɔ nɛɛ, Kpone fɛɛ agbaŋ. Kpone fɛɛ agbaŋ Kuatsɛ, yɛ ni. Ni etsɛŋ wɔkɛ lɛ baagba sane. Kpone fɛɛ agbaŋ Kuatsɛ. Etsɛŋ wɔkɛ lɛ baagba sane. Ona, Duɛ Tɛtsɛ We bii nɛ. Ashɛmwa, Ashɛmwa, Ashɛmwa We bii nɛ. Amɛba amɛkpa amɛtsɛmɛi. Nyɛmimɛi yɛ miishɛɛ jogbaŋŋ, yɛ maŋ mli jogbaŋŋ. Wɔyɛ miishɛɛ, wɔyɛ miishɛɛ. Ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ, Kpojee, Kpojee, Obuade president lɛ nɛ. Ni ekɛɛ maŋbii fɛɛ akɛ wɔ, ebaafee pluta, nɔ ni wɔna, bibioo nɛ. Wɔ, agbo diɛŋtsɛ miiba. Eyɛ fɛo, Alata, kɛ obɛtee Alata, wɔyɛ wulɔmɛi srɔtoi. Wɔyɛ wulɔmɛi srɔtoi yɛ Alata. Ni wɔwulɔmɔ ni wɔle jogbaŋŋ, amɛnɛ. Nuumo Akpla kɛ Dingla, Nuumo Akpo Dingla. Amɛji mɛi ni damɔ Alata naa jogbaŋŋ. Oya Samafo, Yariko, Yariko. Ga-Dangme fɛɛ, eshɛ Kpone, eshɛ Kpone, eshɛ Kpone. Last hour, last hour, last hour. Last hour, last hour. Okoko wɛ ja. Ja Kpone pɛ. Kpone maŋklalo kɛ efatalɔ. Ona, Nuumo Ago diɛŋtsɛ yɛ shia mli. Ni majiatsɛmɛi lɛ, amɛfa aha wɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Wɔle amɛtsui ni wɔbaale. Dɔŋŋ mɛi ni wɔbaana, amɛji mɛi ni wɔbaana, especially mɛi ni wɔyɔɔ wɔ biɛ nɛɛ. Eshɛ wɔ Kpone afi. Ni ŋmɛnɛ wɔkɛ sɛɛ kpa yaa. Eji afi ko ni chief Ga-Dangme afi ni amɛfeɔ yɛ Ga-Dangme. Eji afi ni kɛji wɔye lɛ, wɔ diɛŋtsɛ wɔnaa nɔ mima, wɔnaa miishɛɛ. Wɔnaa nɔ mima, wɔnaa miishɛɛ. Obaana akɛ kɛ eshɛ nɛkɛ be amli lɛ, eji osɛɛ likiti kɔkɔ ji sɔŋŋ kɛ wɔ maŋ. Eyɛ fɛo. Nii Ofosu Obiri the fifth. Wɔba manye ee. Ofosu TV lɛ nɔ shi ebi ŋmɛnɛ Sohaa. Ni wɔbaabi akɛ mɛni ji oshebu yɛ maŋ mli nɛɛ. Ŋmɛnɛ Sohaa, wɔtswa atra. Wɔbu maŋ, wɔkpɔtɔ, wɔtsaka. Wɔ ŋmɛnɛ Sohaa, maŋ ji Sohaa, wɔ ŋmɛnɛ wɔtswa atra. Wɔ Kponemɛi, nɔ ni akɛɛ anyɛ afeɔ nɔ wɔfeɔ. Okay. Wɔ nɔ ni akɛɛ anyɛ afeɔ nɔ wɔfeɔ. Ni wɔbaabi akɛ kusum nɛɛ sɛɛ eko yɛ kusum ni afeɔ lo? Oo, nibii babaoo yɛ. Nibii babaoo yɛ. Wɔ maŋ ji wɔ nɔ ni baaba kwraa, eko ni baafifi nɛɛ. Wow. Wɔ nibii babaoo yɛ ni baaba. Okay. Dani ŋmɛnɛ otsi hu, nɔ ni baaba lɛ, wɔ mli wɔfee. Wow. Ni ŋmɛnɛ otsi nɔ, obaana obaanyɛ ofee lɛ yɛ fioo kɛtsɔɔ wɔ. Ŋmɛnɛ kusum ni wɔfeɔ. Ŋmɛnɛ kusum ni wɔfeɔ. Wɔtsɛɔ lɛ, wɔbaakpla, wɔbaajie sɛi naa ŋmaa. Wɔbaajie sɛi naa ŋmaa. Ŋmɛnɛ otsi lɛ, sɛi naa ŋmaa ji mɔ. Efa ŋmɛnɛ. Efa ŋmɛnɛ nɔ ni nyɛna. Bɛ nibii pii baaya. Tɛtɛ, ofainɛ, wɔbaabi akɛ, te ona afi lɛ shikamɔ tɛŋŋ? Wɔ be ni wɔyɔɔ, atsi afi ato. Afi lɛ lolo naa. Maŋbii amɛna miishɛɛ. Ebɛ wɔ. Asa wɔ mɔ. Maŋklalo. wɔbaaya mɛni gbɛ ni wɔkpa gbɛ wɔna akɛ shi asafoiatsɛmɛi ejeko, shipifoi ejeko, maŋtsɛmɛi srɔtoi ejeko. Mɛni ji nɔ ni tuuntu hewɔ ni amɛjeko? Ebi akɛ, sɛɛ ni shipi atee kɛba, kɛjɛ Akwamu kɛba. Ŋmɛnɛ atee atsu he ni aju ehe lɛ. Akɛ lɛ miiba maŋ. Wɔsane ni anyɛ, wɔsane ni anyɛ. Laba. Wɔkɔ na beni shipifoi, asafoiatsɛmɛi, maŋtsɛmɛi to la kɛ ŋwɛ. Anyɛ sɛɛ ni shipi atee kɛba. Wɔnyɛ abi anyɛ. Yoo, Nii Oba Asaa atswa odura yɛ wɔ Ga-Dangme nɛɛ, shi wɔbaabi akɛ Kpone odura tswaa kɛkɔ Ga-Dangme bii ahe, te nɔ ni ona lɛ odurubaa. Ebi akɛ Ga-Dangme naa, biɛ pɛ wɔtswaa odura, ewe wɔtswaa odura. Eyɛ fɛo. Ja wɔ pɛ wɔtswaa. Ja wɔ pɛ wɔtswaa. Wɔ pɛ wɔtswaa nɛkɛ nɔ ko nɛɛ. Shi afee yɛ eko dɔŋŋ. Ina, Naa Kwei Osane naa ŋwɛi kɛtsɔ. Akɛ Osane, eyɛ sɛɛ, eshi lɛ. Etɔ lɛ. Ema to na wa fie be. Osane. Kɛji maŋtsɛ, shia mli gbekɛmɔ ji obonu ni maŋtsɛ ni kɛ, ni kɛji ona nɛkɛ weku kɔkɔrɔ nɛɛ, amɛji saŋkpee mɛi ni yɔɔ maŋtsɛ nɔ nɛɛ, ni ŋmɛnɛ sɛɛ, wɔtsi kpii yɛ sɛɛ aahu, ŋmɛnɛ eshɛ wɔ odura tswaa. Ni ŋmɛnɛ wɔ odura tswaa, eji srɔto ko kwraa yɛ wɔ Ga-Dangme. Ni kɛji wɔbɛtɛ wɔ Ga-Dangme diɛŋtsɛ, Kpone pɛ ni wɔnyɛɔ wɔtswaa odura yɛ maŋ nɛɛ. Hewɔ wɔtsiɔ wɔyi ni wɔfeɔ lɛ ojogbaŋŋ. Wɔjieɔ kpo kɛha maŋtsɛmɛi, manyɛmɛi, asafoianyɛmɛi, shipifoi, wulɔmɛi, wɔyei, wɔjieɔ kpo kɛha mɔ fɛɛ mɔ ni wɔmiibi Oshia akɛ, he fɛɛ he ni naagba ko yɔɔ, atsuɔ he nii ojogbaŋŋ. He fɛɛ he ni naagba ko yɔɔ, atsuɔ he nii ojogbaŋŋ. He fɛɛ he ni naagba ko yɔɔ, atsuɔ he nii ojogbaŋŋ. Kɛ ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ Saki We. Eba amɛyɛ nɔ ni amɛtsuɔ yɛ sɛi, kɛji oba Kpone sɛi lɛ, nitsumɔ baba, oba Kpone sɛi hiɛ, nitsumɔ baba ho, sɛi ni atere lɛ, Saki We bii ji mɛi ni tere lɛ, hewɔ amɛle ehe hewɔ nitsumɔ baba ho, ni kɛji aba they make sure akɛ amɛdamɔ shi yɛ he. Agbɛnɛ hu lɛ, Auntie We nɛ, be mli ni akɛ sɛi baajɛ Akwamu kɛba, Auntie We bii ni ji awo, kɛba wɔbaafo nɔ, Amɛmu nɔ fɛɛ nɔ naa. Agbɛnɛ kɛji amɛmu nɔ fɛɛ nɔ naa, naa ko naa, kɛ oyɛ naanyo ko lɛ, obaanyɛ okɛ lɛ ata he ko. Obaanyɛ okɛ lɛ ata he ko kɛkɛ, kɛ nii nyɛbaanu lɛ, nyɛnu nii fine. Asafoatsɛ Akpe, te ona afi nɛɛ Hɔmɔwɔ tɛŋŋ? Oo, afi nɛɛ Hɔmɔwɔ. Kɛ mikɛɛ bo male, wɔje gbɛ, wɔye lɛ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Nɔ fɛɛ nɔ hu ja pɛpɛɛpɛ. Wɔye eko etsɛ, wɔye 2018. Mabi akɛ kɛ 2018 ba wa ŋmɛnɛ, mɛni difference yɔɔ? Oo, kɛ okwɛ, nɔ fɛɛ nɔ lɛ, ni je tsɛ ni, je tsɛ ni je naa ni difference ba mli. No afi nɛɛ Hɔmɔwɔ, eba mɛi atsĩ lɛ, mɛi pii yɛ ni amɛnako eko daa, amɛnu kɛ amɛtsĩ. No mɔ fɛɛ mɔ sɛɛ he kɛtɔ. Aje lɛ kɛ miji lɛ. Mɛni okɛɔ maŋbii? Oo, miida amɛ fɛɛ shi. Wɔsɔle wɔkpa nyɛ fai ni wɔsɛɛ afi lɛ, eni na bɔ ni eba nɔ nɛkɛ nɔŋŋ. Ni efa nɛkɛ. Tano mani ala. Nakai. Kpone Hɔmɔwɔ nɔ ni kɛ eshɛ Kpone Hɔmɔwɔ sɔɔ a, bii kɛ nabii, nyɛmɛi kɛ tsɛmɛi, naamɛi, niimɛi fɛɛ tee koni amɛkɛ shi ba akɛ suɔmɔ kome baaje kpo. Kɛ agbe naa, kɛ oyɛ naanyo ko, ni otao ni okɛ aya. afi etɛ? Te ona afi etɛ? Te ona afi etɛ? Te ona afi etɛ? Te ona afi etɛ? Wɔna akɛ. Nuumo, te ona afi etɛ? Afi enɔ bɛ. Enɔ bɛ. Enɔ bɛ. Wɔsɛɛ afi obaaye lɛ fɛɛ nɛkɛ. Efɔɔ. Akpa, te ona afi etɛ? Afi lɛ miiye kpakpa. Efɔɔ kpakpa. Kɛ banku, ni kɛ ha lata ye. Na wɔye, wɔye kane. Amɛfee wɔye kane. Ni jɔ shi kuwa mama ye. No kɔ, mama ye. Yoo. Wɔbaabɛtɛ mli, wɔbaabɛtɛ mli. Nii Appiah We nɛ, Nii Appiah We nɛ. Nii Appiah We nɛ. Eyɛ fɛo. Kpone Hɔmɔwɔ 2023 festival. Nɔ ni wɔbaana nɛ, nɔ ni wɔbaana nɛ, nɔ ni wɔbaana nɛ, 2023 festival. Nɔ ni wɔbaana nɛ. Eyɛ fɛo. Ni kɛ eba nɛkɛ maje kusum nɛɛ, kɛ ni yɔɔ, the whole Ghana go, mɔ ko pɛ ni nyɛɔ ekɛ Kpone nɔ toɔ enɔ he. Ejaakɛ eji kusum ko ni sɛbi taflatsɛ, egbala jɔɔmɔ srɔtoi kɛhaa, ehaa shade, ehaa ni anaa loo, ehaa ni anaa mɔ ko afɔɔ bi, ehaa ni mɛi ni bɛ hewalɛ, amɛnaa hewalɛ. Ni wɔkɛɛ eshɛ wɔ Kpone Hɔmɔwɔ, wɔkɛshɛ, wɔkɛshɛ, wɔkɛshɛ. Hɔmɔwɔ Shɔ, nɔ ni wɔbaana nɛ, ni wɔwɔyei fɛɛ eje kpo. Even bi baaya, even bi baaya, amɛnɛ kɛ agbe naa sa, kɛ oyɛ naanyo ko, kɛ oje ko, Wɔyei. Onyɛŋ ofee kusum yɛ Kpone without these people. Kɛ amɛkɛɛ shi egbɛ, ebaagbɛ, ni amɛkɛɛ shi eyi shi, ebaayi shi. Kɛ oye afi, ni ona amɛ yɛ mli. Akɛ afi yeli lɛ, eshɛ jogbaŋŋ. Ni Kpone, wɔyei onukpai ni yɔɔ jɛi nɔ, ni bianɛ, mɛnɛmɛi ji mɛi ni kwɛɔ amɛsɛɛ. Ɔkuo. Ɔkuo. Wɔhiɛ Abosu Kofi, Abosu Kofi yɛ shia mli. Ɔku yɛ shia mli. Ɔku yɛ shia mli. Wɔyɛ babaoo. Base o, base, base, base. Alata yi lɛ nɛ. Jɔji yi lɛ nɛ, amɛkali lɛ tɔ. Alata yi lɛ nɛ. Wɔyɛ fɛo. Wɔyɛ fɛo. Kɛ obɛ mi maŋ lɛ nɔ. Wɔyɛ fɛo. Sane, te ona afi etɛ? Afi aŋɔ, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko ba yɛ. Wɔyɛ nɔ ti ba, wa, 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 wa. Wɔjɛ Alata biɛ, nɔ tete, wɔ mli nɔ yɛ, kɛ obɛ mi naa ya, nɔ si. Kutuble, wɔ mli nɔ yɛ. Wɔ mli nɔ yɛ, ajɛ ba kutuble. Papa, te ona afi etɛ? Eji kusum ko ni wɔkɛgbalaa manye kɛhaa maŋbii, jɔɔmɔ, mɛi ni naaa bii, amɛnaa bii, mɛi ni miitao musu, amɛnaa musu, mɛi ni hela enina amɛ yɛ saa mli. Afi nɛɛ, ejieɔ nɛkɛ helai kɛ nibii nɛɛ fɛɛ kɛyaa, ejieɔ kpatu gbele kɛjɛɔ wɔteŋ. Ni wɔkɛji wɔmiiye afi lɛ, especially Sohaa Kpone mɛi, wɔkɛshɛ, eji gbi mli yɛ gbi lɛ fɛɛ mli. Ni Sohaa, akɛni sɛi yɛlɛ ji eniyee hewɔ, mɔ ko mɔ ko etaaa mahe. Kusum yɔɔ jogbaŋŋ, kusum yɔɔ jogbaŋŋ. Mɔ ko mɔ ko etaaa mahe. Afi lɛ enɛ, bɔ ni afee ni nɔ ni sa ni afee ni akɛwo lɛ gbɛ, ni abaawo lɛ gbɛ. Yoo, eyadu ee. Leebi lɛ mli etee adu ee. Gbɛkɛ nɛɛ, eba shia. Yoo, Kpone kusum is the best. Kpone kusum is the best. Kpone kusum is the best. Yoo, obaana akɛ nanemɛi ebɛ. amɛnaa, mɛi ni yɛ helasaa mli, amɛnaa, ni atsaa amɛ. Agbɛnɛ kɛji loo mɔ ko yɛ shikpɔŋ nɔ, ajieɔ, yɔɔ sɛi faa yaa wɔkɛshwɛ. Ni mɛi ni sɛi sɛbi amɛkɛshi amɛtiti jogbaŋŋ ni wɔle yɛ Kpone maŋ nɛɛ mli ji Auntie We bii, amɛkɛ amɛji gɔnti. Ni amɛ maŋtsɛ, Auntie We maŋtsɛ, Kpone, wɔ maŋtsɛmɛi amɛkpa Auntie We maŋtsɛ, lɛ kwraa kɔkɔ, Nii Oba Asaa, Nii Oba Asaa. Ehe yɛ fɛo, ehe yɛ fɛo, ehe yɛ fɛo, ehe yɛ fɛo, Nii Oba Asaa. Kɛtsa nɔ kɛmiiba. Kpone sɛi, mɔ ko yɛ ni tsuɔ nii jogbaŋŋ, ni kɛji oba, Ofosu We bii ni tsuɔ sɛi nii. Yɔɔ bi dɔŋ maŋkralo sɛi, enyɛ ba, enyɛ wa kɛji, eshɛ afi yɛ ni kɛ, akɛni Ofosu We yɛ, ekomɛi yɛ Nungua, ekomɛi yɛ, ekomɛi yɛ. Nɔ ni wɔna nɛ, Nii Ofosu We. Ekɛɛ abaaye, ekɛɛ kpo afi abaaye. Ekɛɛ abaaye, ekɛɛ abaaye. Nii Ofosu We. Nii Ofosu Obli. Nii Ofosu Obli the fifth. Ekɛɛ abaaye, abaaye, abaaye. Kɛɛ lɛ wɔye. Agoo. Naagbee nɛ. Kpɔŋ Hɔmɔwɔ 2023. Kɛkɛ ba naagbee. Nɔ ni wɔbɔ ni egbla, ejieɔ gbele kɛjɛɔ wɔteŋ ji Kpone sɛi faa yaa. Dromɔ naa ŋmɛnɛ sɛi etee aju ehe. Esa ekpa lɛ kɛba, no tsɔɔ akɛ toiŋjɔlɛ eba maŋ mli. Ni mɛi ni miitao bi, mɛi ni miitao bi, amɛna. Mɛi ni alomɔ amɛ, atsuɔ amɛ fã amɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni kã maŋ nɔ ni ehi ni ekɛ naagba ba kɛtsɔ Hɔmɔwɔ sɛi faa yaa nɔ, nakai maji nibii fɛɛ sɛɛ. Wɔnyɛ wɔya kɛkɛ ashi jɔɔmɔ aha wɔ. Mɛi ni damɔ shi nɛɛ fɛɛ bakwɛ. Ni nɔ ko bɛ ejaakɛ naagbee nɛ, naagbee nɛ. Ni on the 9th lɛ, wɔbaawo Akwamubii agbɛ yɛ Kpone. Kɛkɛ wɔkɛ afi yɛ eba naagbee kwraa on the 9th. Nɔ ni yɔɔ mli ji ejaakɛ be ni naa ni aya ehi lɛ, wɔgbe wɔsɛi faa nɔ. Wɔkɛ oyɛ nyɛ nɔ ko wɔbaanyɛ wɔkɛ kɛ sport lɛ nɔ ni baanyɛ nɔ. Kɛ okɛ mɔ ko wie lɛ, afi lɛ ni aye nɛɛ tsɔɔ akɛ shi okɛ mɔ ni naa ta gbɛ nɔ ni nɔ ko ba. Sɛi faa yaa, ko ni ole lɛ, ekɛ jɔɔmɔ ekɛ nibii ko ba. Wɔgbe fɛɛ naa. Wɔgbe fɛɛ naa, ejaakɛ agbɛnɛ wɔbaakpɛ sɔŋŋ. Be ni on the 9th lɛ,